Мӕскуыйы дарддӕр цӕуы уӕрӕсейаг юбилейон агропромышленнон равдыст «Сызгъӕрин фӕззӕг», зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстон равдыста нӕ хуыздӕр 60 куыстуаты продукци. Ахсджиаг хабар ма уый у, ӕмӕ Цӕгат Кавказы рӕзты корпораци стӕй нӕ республикӕйы егъаудӕр куыстуӕттӕй иумӕ бафыста ӕмгуыстады бадзырд. Хорз хъуыддаг ӕрцыдис абон. Бӕлвырддӕр информаци нӕ уацхӕссӕгмӕ. Мӕскуыйы цы агропромышленнон равдыст «Сыгъзӕрин фӕззӕг» арӕзт ӕрцыд, уый хъӕууон хӕдзарады минӕвӕрттӕн у стыр ӕххуыс. Сӕ авналӕнтӕ сын кӕны дзӕвгар парахатдӕр. Зӕгъӕм, нӕ республикӕйы егъаудӕр куыстуат «Мастер Прайм Березка» ацы равдысты йӕхи хорз ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ кӕй равдыста, уый тыххӕй йын ныр Цӕгат Ирыстоны рӕзты корпорациимӕ бадзырд бафыссыны гӕнӕн фӕцис. Проекты сӕйраг нысан уыдзӕн аграрон ӕхсӕнады авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Фылдӕр ӕргом здахдзысты ацы цардыуаджы къабазы нырыккон технологитӕй пайда кӕныны хъуыддагмӕ. Ӕртӕккӕ цы инновацитӕ зӕххы цъарыл, йодон мах дӕр райсдзыстӕм. Хъӕууон хӕдзарады нӕ бон цы у спайда кӕнын, йодон дзы сывӕрдзыстӕм, ӕмӕ нӕ агрохолдинг райсдзӕни ног ӕнтыстдзинӕдтӕ. Фендзыстӕм ма цы и фӕсарӕнты ногӕй ӕмӕ цы у нӕ бон махӕн дӕр скӕнын, ӕмӕ йой архайдзыстӕм йоуыл. Сӕйраг хъӕууонхӕдзарадон форумы Уӕрӕсейы 60 регионӕй минӕвӕрттӕ, 15 та фӕсарӕнтӕй. 12 Уӕрӕсейы Японийы азыл нымад кӕй у, уымӕ гӕсгӕ ацы бӕстӕ ссис канд равдысты кадджын уазӕг нӕ, фӕлӕ ма йӕ ирддӕр архайджытӕй иу. Япойнаг специалисттӕ сарӕзтой цымыдисаг семинартӕ, радзырдтой хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл нырыккон технологитӕй архайыны тыххӕй. Уыцы фӕтк ма сӕххӕст кодтой 70 куыстуатӕй фылдӕр. Кӕд кусӕнгӕрзтӕй кӕцыдӕртӕ уӕззаумӕ егъау уыдысты, уӕддӕр сӕ фенын кодтой. Зӕгъӕм, хойраджы культурӕ сыгъдӕггӕнӕн техникӕ. Йӕ хъомыс у сахатмӕ 500 тоннӕй 400 тонны онг. Цӕгат Ирыстон дӕр хъӕууонхӕдзарадон равдыстмӕ афтид къухӕй нӕ сӕмбӕлд. Ӕрласта нӕ рӕсугъд культурӕмӕ традициты ӕвдисӕнтӕ, стӕй хъуыстгонд ирон чъиритӕ. Цӕгат Ирыстоны экспозици кӕм ӕрбынат кодта, уым адӕмӕй къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Спасибо вам большое за то, что вы можете. Стыр бузныг уын зӕгъын, ирон чъиритӕ кӕй ӕрхъуыды кодтат, уый тыххӕй. Бирӕ мӕскуыйӕгтӕ уӕ чъиритӕ цы ад кӕнынц, уый дӕр нӕ зонынц. Каждый год приходим. Алы аз дӕр ардӕм ӕрбацӕуӕм ӕрмӕстдӕр цӕмӕй ирон чъиритӕй саходӕм. Тынг хӕрзад вӕййынц, сӕ ад сын ферох кӕнӕн нӕй. Цӕгат Ирыстон фестивалы уазджыты ӕмӕ архайджыты цымыдисы ӕфтауы. Национ кӕфтытӕм кӕсӕг адӕмы цӕстытӕ цӕхӕр акалынц, къӕхтӕ та сӕхи ӕгъдауӕй мидбынаты музыкӕйы зӕлтӕм змӕлын райдайынц. Абон ӕппӕт Уӕрӕсейы ис уазджытӕ, мах дӕр та ӕрцыдыстӕм нӕ уӕззау хуынтимӕ, нӕ фӕрӕзтытимӕ, нӕ бӕркад, нӕ фӕллойы бӕркӕдтимӕ, цӕмӕй сӕ равдисӕм сӕрбӕрзондӕй, Ирыстоны дӕр зӕххы куыст кӕй цӕуы, фыдӕбон кӕй кӕнӕм, нӕ хуымӕтӕг уӕливӕхтӕ, нӕ хуымӕтӕг картоф, мӕнӕуӕй алцӕмӕй цыдӕриддӕр нӕ быдырдзуантӕ архайынц, уыдонӕй ардӕм рӕсугъдӕй ӕрласӕм ӕмӕ нӕ Ирыстон рӕсугъдӕй равдисӕм. Бирӕ адӕм нӕм цӕуы, цин ныл кӕнынц не гъдауыл, нӕ адджын къӕбӕрыл, нӕ кӕфтытыл, нӕ фӕзилӕнтыл. Бирӕ уазджыты мидӕг ис ныхас, уӕ цыхтын кӕм балхӕнӕм, уӕ дон уын кӕм ссарӕм. Ӕмӕ махӕн иу тынг ӕхсызгон хабар: Ирыстон хуымӕтӕг адӕм Уӕрӕсейы мидӕг кӕй зонынц, мӕнӕ кӕй агурынц, мӕнӕ ма афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕй цӕуынц. Агропромышленнон равдыст «Сыгъзӕрин фӕззӕг» арӕзт ӕрцыд дыууынӕм хатт. Кӕддӕриддӕр ӕм ӕрӕмбырд вӕййынц хуыздӕртӕ. Йӕ архайджытӕ дзы канд кӕрӕдзийы нӕ фенынц, фӕлӕ ма сӕ фӕлтӕрддзинадӕй дӕр рӕдау хай бакӕнынц. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.